Stim van Friesland. Wat is dat eens? Van waar is die stem? Stim van Friesland, dat is echt mijn stem. Stim van Friesland, dat is ook mijn stem. Stim van Friesland, dat is echt mijn stem. Stem van Friesland, dat is echt mijn stem. Stem van Friesland, dat is ook mijn stem. Stem van Friesland, dat is echt mijn stem. Stem van Friesland, dat is echt mijn stem. Stem van Amke. Stem van Jaap. Stem van Roan. Stem van Harm. Stem van Jildau. Stem van Gotske. Stem van Jelmer. Stim van Friesland is van elke nier. Litte jou ek jouw stem jere? Voor meer informatie, zoek op stimvanfriesland.frl.